كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Так, кхидӀа доьшур ду вай. أستعيذ بالله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. Ахьа дӀаала, я Мухьаммад, аша цхьаъ скрывать дахь, шайн дагахь бохург ду-кх и في صدوركم, ваша грудь, ваша, гӀуй, шайн кийрахь аша цхьаъ скрывать деш далахь, я иза аша гойтуш далахь, АллахӀна хууш ду-кх иза. То есть скрывать дичи ца дичи хӀума АллахӀна гуш ду, хууш ду. Цунна хаьа, цунна девза стигланашкахь долу хӀума, дуьнен тӀехь долу хӀума, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. أي ما أخفيتم في قلوبكم من الحب والموالاة للأعداء أو أظهرتموه, аша скрывать деш долу хӀума шайн дегнаш чохь, безам, гергарло леладар, керстанашца, иза мостагӀашца, أو أظهرتموه, я аша гойтуш дерг, فإن الله سبحانه مطلع عليه, баккъал АллахӀ и хӀума девзаш ву. ولا يخفى عليه ما في الكون, хӀокху дуьненахь долу, стигалахь долу цхьана а хӀума цунна къайладолуш дац. لأنه العالم بجميع الأمور, массо а хӀума хууш верг и волу дела, فكيف يخفى عليه أمركم, шун хьал цунна къайла муха дер ду тӀаккха боху. وهو القادر على الانتقام ممن خالف حكمه. Иза ницкъ боцуш ву бекхам бан шен хьукман дуьхьал ваьллачун, وعصى أمره, цуьнан амран дуьхьало йинчун. وفي الآية تهديد شديد, йоккха угроза ю, чӀогӀа угроза ю хӀокху аятехь боху. То есть, буху вогӀуш волчун. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. يوم аьлча, يومئذ аьлла маьӀна даккха мега хӀокху, يومئذ иза дийнахь карор ду массо а адаман аьлла мегар ду, اذكر يوم تجد аьлла мегар ду, ахьа хьахаде и де, массо а адаман карор дерг иштта аьлла мегар ду. Ахьа хьахаде и де, массо а адаман карор долу де ду иза, ما عملت, ша динарг, من خير محضرا, дика хӀуманах, محضرا аьлча, хьалха охьадиллина. وما عملت من سوء, гӀониг карор ду цунна боху, то есть محضرا, то же самое. تود, цунна лаьар ду гӀониг динчун. لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا, и шена и ша дина долу гӀочу хӀуманна юкъахь йоккха промежуток хила лаьар ду цунна, то есть генавала лаьар ду цунна шайн Ӏамал гӀо йина йолу. أي ليس الجزاء هنا في الدنيا, бекхам хӀокху дуьнен тӀехь хир болуш бац, إنما الجزاء في الآخرة, къематдийнахь хир бу. يوم يجد كل إنسان جزاء عمله, и де ду иза, массо а адамана шен Ӏамалан бекхам карор болу де ду, حاضرا لا يغيب, хьалха билгал охьадиллина, لا يغيب, гучура даьлла доцуш. فإن كان عمله حسنا, дика Ӏамал цуьнан хиллехь, سره ذلك وأفرحه, самукъадоккхур ду и цунна. وإن كان سيئا, гӀо хиллехь, تمنى ألا يرى عمله القبيح, цунна лаьар ду шен боьха Ӏамал ца ган. وأن يكون بينهما المسافة الشاسعة البعيدة, الشاسعة البعيدة цхьа маьӀна ду, еха расстояние хила лаьар ду цунна шена и къан юкъахь, بحيث لا يراه ولا يتصوره, так что цунна гур йоцуш, цуьнга представить лур йоцуш, мелла генехь лаьар ду цунна боху. لما يلحقه من الخزي والذل, хӀунда иза къано, иза боьхачу Ӏамало цунна тӀейоуьйтуш волу дера сийсазалла. ويحذركم الله نفسه, АллахӀо шу ларло боху шех, то есть шен бекхамах. والله رءوف بالعباد, АллахӀ къинхетаме ву шен лайшца. أي يخوفكم الله عقابه الشديد, шен чӀогӀа хила йолу наказаниех ларло боху шуьга АллахӀо, кхерам тосу шуна цуьнца, ومن رأفته ورحمته لكم, цуьнан къинхетамах, цуьнан кӀедаллах ду шуна, шен къинхетам болу дера, ша кӀеда шуьца волу дера, حذركم من موالاة أعدائه, шуьга ларло аьлла, гергарло леладарх шен мостагӀашца, то есть керстанах болуш. قل, ахьа дӀаала, إن كنتم تحبون الله, шу нагахь санна Дела везаш далахь, فاتبعوني, суна тӀаьхьадаза, يحببكم الله, АллахӀана даккха дезар ду шу, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна гечдийр ду тӀаккха, والله غفور رحيم, АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي قل لهم إن كنتم حقا تحبون الله, баккъал шу Дела везаш далахь, فاتبعوني, суна тӀаьхьадаза, لأني رسوله, со цуьнан элча волу дера. أرسلني لهدايتكم, цо ваийтина ву со шу нисдархьама. فإذا أطعتموني, нагахь санна шу суна муьтӀахь хилахь, أحبكم الله, Дала, АллахӀана дезар ду шу, وغفر لكم ما سلف من الذنوب, дӀадахана долу шу къиношна гечдийр ду цо, والله سبحانه واسع المغفرة عظيم الرحمة. Шен гечдар доккха долуш ву иза, боккха къинхетам болуш ву иза. قل, ахьа дӀаала, أطيعوا الله والرسول, АллахӀана, элчанна муьтӀахь хила, فإن تولوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, فإن الله لا يحب الكافرين, АллахӀана ца беза керстанах. تأكيد آخر. ЧӀагӀдар ду, кхин цхьаъ, لوجوب طاعة الرسول, элчанна муьтӀахь хилар ваджиб хиларна чӀагӀдар ду боху кхин цхьаъ, и чӀагӀдеш деана ду боху хӀара аят. أي قل لهم, ахьа цаьрга дӀаала, أطيعوا أمر الله, Делан омрана муьтӀахь хила, وأمر رسوله, цуьнан элчан омрана, تفلحوا وتسعدوا, хьалхадевр ду шу, ирсе хир ду шу. فإن أعرضتم عن الطاعة والالتزام بأوامر الله, нагахь санна шу юхадовлахь, дӀахьовзахь, муьтӀахь хиларна, цуьнан омраш лардан шу дӀахьовзахь, أصبحتم كالكافرين, керстанах санна хир ду шу, والله لا يحب من كفر بآياته وعصى رسله. АллахӀана ца веза шен аяташца керстаналла динарг, шен пайхамаршца Ӏеса хилларг ца веза цунна. إن الله اصطفى, АллахӀа хьахаьржина, آدم ونوحا, Адам, Нухь, وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين, ИбрахӀим охӀлу, Ӏимран охӀлу, على العالمين, над мирами боху ду. أي اختار للنبوة والرسالة صفوة خلقه. Цо хьахаьржина шен пайхамаралла дӀакхехьа صفوة خلقه, отборные люди из своих творений боху, отборныйнаш хьахаьржина цо из своих творений. آدم أبا البشر, Адам, массо а адамийн да волу, ونوحا شيخ المرسلين, Нухь хаьржина пайхамаршийн шайх волу, то есть уггар первый расул хилла ву иза. وذرية إبراهيم الخليل, АллахӀа дукха везаш волу ИбрахӀим тӀаьхье, منهم إسحاق وإسماعيل, церан хӀара шиъ ву, ومن تناسل منهم من الأنبياء, церах тӀаьхьа баьхкина болу пайхамарш, تناسل, то есть хӀокхеран тӀаьхьенах боху ду-кх иштта хьабевлла, كموسى وعيسى, Муса, Ӏийса санна, ومحمد خاتم النبيين, тӀаккха Мухьаммад тӀаьххьара хилла волу пайхамар, لأنه من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم, ИсмаӀил бин ИбрахӀим, цуьнан тӀаьхьенах ву иза, вай элча, Ӏалайхиссалам, اختارهم على جميع الخلق, массо а адамашна тӀехула хьахаьржинера уьш боху АллахӀа. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. Уьш цхьа гергара нах болуш, то есть берриге цхьа шайн юкъахь гергарло долуш, بعضها من بعض, уьш берриге вовшийн хоттабелла бу, берриге вовшийн хьабевлла бу. والله سميع عليم, массо а хӀума хезаш, хууш ву АллахӀ. أي هؤلاء المصطفون أسرة واحدة, хӀара хьахаьржина болу нах цхьа семья ю, وعائلة واحدة, то же самое, متناجسون في الفضل, цхьатера бу уьш шен сийлаллехь, والتقى والصلاح, шен АллахӀах кхерарехь, дикаллехь. والله عليم بمن يصطفيه من خلقه, АллахӀана дика вевза ша хьахоржург шен халкъах. الله أعلم حيث يجعل رسالته. АллахӀана дика хаьа, мичахь дуьллуш ду, хьаьнга луш ду шен рисалат, шен мисси, шен пайхамаралла. И цо дийцинарг подтверждать деш далийна хӀара аят. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. и вотта боху ду элира вай, из اذكر аьлла маьӀна долу элира вай. Ахь хьахаде, и хан Ӏахе ахь, Ӏимран зудчо аьлла: «Я АллахӀ, аса назар до хьуна, то есть обет ло боху ду иза, сайн кийрахь верг ва бетта хьуна ло ас боху ду, то есть хьан дуьхьа веш ву ас иза, ахь бохучун тӀехь чекхдоккхур ду ас, цуьнца долу хьал», иштта назар дина цо, «ما في بطني محررا», محررا боху, свободный боху ду, то есть массо а хӀуманал Ӏакъастийна хьуна Ӏибадат дар доцург, кхин цхьа хӀума а доцуш, иштта и сайн доьзал хьалакхио аса назар до хьуна аьлла цо. «فتقبل مني», соьгара къобалде ахь хӀара, «إنك أنت السميع العليم», бакъволу хьо хезаш, хууш верг ву массо а хӀума. تمهيد لذكر قصة ولادة السيد المسيح عيسى ابن مريم. تمهيد боху, бух биллар боху ду иза, цхьа хӀума кечдар боху ду иза. То есть хӀара бух кечбар ду хьахдарана, Ӏийса пайхамар дуьнен чу валар, цуьнан къиссат хьахдарана, цуьнан бух кечбар ду хӀара боху. أي اذكر يا أيها الرسول لقومك, дӀахьахаде хьайн къомана, حين قالت زوجة العبد الصالح عمران, хан дӀахьахе, и момент дӀахьахе, Ӏимран дика хилла волу, АллахӀан лайн зудчо аьлла долу хан дӀахьахе: «يا رب إني نذرت لوجهك الكريم», ас назар до хьуна, ас обещать во хьуна хьан дуьхьа, «ما أحمله في بطني محررا», сайн кийрахь ас лелош верг. محررا вай ма-аллара, массо а хӀуманах дӀакъастийна волуш, أي مخلصا لخدمة بيت المقدس, то есть цӀенна Байтул-Макъдис, Иерусалимехь Ӏибадат дан, хьан гӀуллакхана хьежа, ицу хӀуманна, цӀенна ицу хӀуманна хьакъастийна волуш аса иштта хилийта назар до хьуна. «فتقبل مني هذا النذر», хӀара обет соьгара ахь къобалъе, «إنك السميع لدعائي», хьо хезаш ву сан доӀа, «العليم بنيتي», сан ният дойуш ву. «فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى». Цо иза бер динчу хенахь, цо элира: «Баккъала ас хӀара бер дина йоӀ йолуш, кӀант ву моьттуш хилла и, ша кӀант ву моьттуш хилла, йоӀ йина», аьлла, и цунах жима цецъяьлла иза. «والله أعلم بما وضعت», АллахӀана дика хаьа цо йинарг хӀун ю, цо йинарг йоӀ юй, «وليس الذكر كالأنثى», стаг, зуда цхьатера дац. أي فلما ولدت, цо и динчу хенахь и бер, قالت على وجه التحسر والاعتذار, оьгӀаз яхана хала хетта йолуш, извиняться деш йолуш санна, иштта элира цо: «يا رب إنها أنثى», йоӀ ю-кх хӀара. Реза ца хилла иза. «تظهر الأسى والحسرة», ша реза ца хилар, шен халахетар дӀагойтуш, иштта элира цо боху, «لأنه لم يكن يقبل في النذر إلا الذكور», хӀунда аьлча и обет даларехь къобалбеш бацара стегарий бен боху. «والله أعلم بالشيء الذي وضعت», АллахӀана дика хаьа цо йинарг хӀун ю. «قالت ذلك أم لم تقله», цо и аьлчий, ца аьлчий, я АллахӀ, ас хӀара йинарг йоӀ ю, цо и ца аьлчий хууш дарий АллахӀана боху ду иза. «وليس الذكر الذي طلبت كالأنثى الذي وهبت». И кӀант ахь вехна волу, иза йоӀ санна вац хьуна, хьуна велла волу, хьуна елла йолу, йоӀ санна вац хьуна, хьуна елла йолу. «بل هذه أفضل», хӀара гӀоле ю хьуна. «والجملتان», хӀара ши тӀаьхьадеана ши жумлатий, «والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى» бохург, «من كلامه تعالى», АллахӀа юкъадоьллина, АллахӀан къамел ду и боху. «تعظيما لشأن المولودة», йинчунна хьал айба деш, «وما سيتعلق بها من عظائم الأمور», цунна хьакхалур долу, даккхий долу хӀуманаш, уьш айба деш. Иштта юкъаялийна боху АллахӀа и ши жумлат. «وإني سميتها مريم», ас цунна цӀе тиллина Марьям, «وإني أعيذها بك وذريتها», ас тӀаккха хьоьга лардар доьху, хьоьца, хьоьга лардар доьху боху ду иза. «وذريتها», цунна тӀаьхье, «من الشيطان الرجيم», лохкуш долу шайтӀанах. أي وإني سميت هذه الأنثى مريم, аса цӀе тиллина хӀокху йоӀана Марьям, ومعناها في لغتهم العابدة. Церан маттахь цуьнан маьӀна, Марьям бохучун маьӀна العابدة ду боху, то есть поклоняющаяся боху ду-кх. وأنا يا ربي أطلب منك, ас доьху хьоьга, я АллахӀ, أن تعصمها وتحفظها هي وأولادها من شر الشيطان الرجيم. Ас доьху хьоьга ахь ларъяр иза, цуьнан бераш шайтӀанах, шайтӀан гӀонах. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. АллахӀа къобалйира иза, то есть цуьнан назар къобалдира АллахӀа хаза къобалдарца. Хаза хьалакхиира цо иза, цуьнан тӀехӀоттийра цо Закария. أي قبلها الله قبولا حسنا, хаза къобалйира цо иза Марьями, ورضي بها في النذر, тӀаккха в качестве обета иза цунна реза хилира иза, ورباها تربية كاملة, кхоччуш хилла долу воспитание йира цо цунна, فسلك بها طريق السعادة, иза йоӀца ирсе некъ хьахаьржира АллахӀа, то есть хаза хьалкхиира цо иза, وجعل لها من يكفلها ويتعهد أمرها. Цо цуьнан гӀуллакхе хьожур верг цунна тӀе а хӀоттийра, ويتعهد أمرها боху, то же самое, шен гӀуллакх, цуьнан гӀуллакх тӀе а лаьцна лелар верг тӀе хӀоттийра цо, وهو نبي الله زكريا عليه السلام, иза Делан элча ву Закария, عليه السلام. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Каждый раз Закария михраба, ламаз деш меттиге цу чу волчу хенахь, وجد عندها رزقا, цхьа рицкъ, цхьа даар карадо цунна боху и йолчохь. قال يا مريم أنى لك هذا, цо алара: «ХӀай Марьям, хьуна хӀара мичара даьлла?» قالت هو من عند الله, хӀара АллахӀегара ду, олуш хилла цо. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب, АллахӀа рицкъ ло шена лаьачунна хьесап ца деш. Мел лало бохург ду иза. أي وفي كل وقت وحين, массо а хенахь, كان يدخل عليها زكريا في مكان عبادتها, чу волчу хенахь Закария и йолча, цуьнан Ӏибадат дечу метте, يجد عندها فاكهة وطعاما, и йолчохь цуьнан фрукташ карайора, кхин йолу яам карайора. فيسألها يا مريم, цо хаттара цуьнга: «ХӀай Марьям, من أين جاءك هذا الطعام, мичара деана хьуна хӀара даар?» فتجيبه, цо цуьнга алара: إنه رزق من رب العزة والجلال, АллахӀегара рицкъ ду хӀара, والله يرزق من غير كد ولا تعب, АллахӀа рицкъ ло цхьа кӀадвалар доцуш, проблема йоцуш, хьала цо бохург. قال مجاهد, Муджахид боху Ӏелам стага боху: كان يجد عندها في الصيف, аьхка карадора цунна и йолчохь فاكهة الشتاء, Ӏай хуьлуш йолу фрукташ карайора цунна, وفي الشتاء فاكهة الصيف, Ӏай аьхка хуьлуш йолу фрукташ карайора цунна, فلهذا كان يستغرب الأمر, цундела иза гӀуллакхах цецвуьйлуш хилара и боху. هنالك دعا زكريا ربه, тӀаккха هنالك бохург, ицца хьолехь, и хӀума гича, دعا زكريا ربه, доӀа дира Закарияс АллахӀега, قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة, я АллахӀ, ло ахь суна хьайгара хаза тӀаьхье, цӀена тӀаьхье, إنك سميع الدعاء, бакъалла доӀа хезаш верг ву хьо. أي في ذلك الوقت والزمان, ицца хенахь, الذي رأى فيه زكريا كرامة الله لمريم. Ицца хенахь, и хан ю иза, ицца хенан чохь Закарияна Дела карамат, Марьяман дина долу и карамат гучу хенахь, دعا ربه, АллахӀе доӀа дира цо, متوسلا ومتضرعا إليه, тавассул деш, цунна хьалха охьа таьӀаш, тавассул хӀокхахь хӀун ду, إنك سميع الدعاء, цунна хьалха охьа таьӀаш, хӀара тавассул ду хӀокхахь дуьйцург. قال يا رب, цо элира: «ХӀай Дела, امنحني من فيض جودك وكرمك». Хьалохьа суна من فيض جودك وكرمك, хьайн комаьршаллегара, хьайн щедростегара, файд бохург, изобилие бохург ду, и дуккха а йолу хьайн комаьршалгара суна ло ахь, ولدا صالحا مباركا, хаза дика беркате волуш ву доьзалхо ло ахь суна. إنك تسمع دعاء من سألك وناداك, бакъалла хьо хезаш ву, хьайга доьхуш верг хезаш ву хьо, хьайга мохь тухуш верг, то есть хьайга доӀа деш верг хезаш ву хьо бохург ду иза. ДоӀа хезаш ву хьо хьайга доьхуш волчун. لم يكن لسيدنا زكريا ولد, вай эла хилла волу Закарияна кӀант вацара, لأن امرأته كانت عقيما لا تلد, хӀунда аьлча цуьнан зуда йолу дера бер ца деш. وهو في سن الشيخوخة والهرم, иза вара къанвелла боху. الشيخوخة والهرم цхьа маьӀна лара мегар ду, къанвелла ву иза. عقيم бохург бесплодный бохург ду зуда. ولكن لما رأى كرامة الله لمريم, АллахӀан карамат Марьяман дина долу и гинчу хенахь, طمع من مولاه في الولد. АллахӀегара бер дийзира цуьнан боху. АллахӀа шен бер даларна сатийсира цо боху. من غير الطريق المعتاد, обычный болу методций доцуш, хӀунда аьлча обычный методом цуьнан вариант яцара, хӀунда аьлча ша воккха ву иза, зуда бесплодный ю цуьнан. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. Цуьнга мохь туьйхира малаикаш, маликаша, и дӀахӀоьттина ваша ламаз деш шен малеллинехь. АллахӀа кхаъ боккху хьуна Яхьъяца аьлла, мохь туьйхира цуьнга. المنادي, и мохь тоьхнарг, كان جبريل وحده, иза Жибрил вара боху цхьаъ. والجمع, хӀокху جمع хӀунда далийна? للتعظيم, иза чӀагӀвеш, и цуьнан хьал ойбуш, لأنه رئيس الملائكة, массо а маликашийн главный малик долу дела. أي ناداه جبريل الأمين, тешаме долу Жибрилс мохь туьйхира цуьнга, وزكريا قائم في المحراب يصلي, Закария ламаз деш шен михраб чохь волуш, ناداه, цо цуьнга мохь туьйхира, بأن الله يبشره بولادة غلام اسمه يحيى. Цуьнга АллахӀа кхаъ боккхуш ву аьлла, цуьнан кӀант вийр ву аьлла, цуьнан цӀе Яхьъя ю, سماه الله عز وجل له, АллахӀа цунна метта цуьнан цӀе тиллинера уже. مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Бакъвеш, Делан дош бакъвеш, то есть Ӏийса пайхамар ву хӀокху дуьйцург, эла волуш, шен дегӀ лардеш волуш, пайхамар волуш, дикачу нахах волуш, иштта хир ву аьлла. أي مصدقا بعيسى, Ӏийса бакъвеш, مؤمنا برسالته, цуьнан рисалатах теша а тешаш. سمي كلمة الله, Ӏийса пайхамарх калиматуллахӀи аьлла, لأنه خلق بكلمة كن من دون سبب عادي, хӀунда аьлча кхоьллина волу дела цхьана дешца كن аьлла, цхьа а обычный причина ю, без обычной причины. То есть иштта вина ву иза, обычным путём вина вац. وسيدا, эла волуш, يسود قومه ويفوقهم, то есть шен къоман тӀехь элалла лелор долуш. وحصورا, шен дегӀ лардеш элира вай. أي عفيفا, то же самое, вай шен дегӀ лардар ду-кх зинах, кхидолу хӀуманах, массо а хӀуманах. يحبس نفسه عن الشهوات, дегӀан лаамашах шен дегӀ лардеш волу, ترفعا وزهدا, иза хӀуманах генавала лаарца, тӀаккха аскетизм шегахь хиларца, ولا يقرب النساء مع قدرته على ذلك, зударшна тӀегӀоьртуш вацара иза, шен ницкъ болшехь, шен массо а нормально долшехь. وما قاله البعض, цхьаболчара дуьйцуш долу хӀума, أنه كان عنينا فباطل. Иза половой органца проблемаш йолуш вара бохуш долу дийцина долу хӀума, иза бакъ дац боху. Ӏиннин, иза цигахь проблемаш йолчун олуш хӀума ду, لأن هذا نقص في الرجولة, хӀунда аьлча стагал бохуш долу хӀуманна накъс ду хӀара, то есть хӀу яр, минус ду и боху. والآية وردت مورد المدح والثناء, хӀара аят и хьосташ деана ду боху. وردت مورد, цхьаьний деана ду, словосочетание ю иза, то есть и хьосташ меттехь деана ду и аят боху. لا مورد الذم, цуьнан и хӀу яра, цуьнан вониг олуш, иштта деана дац хӀара аят боху. Так что, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума къеттехьа дац боху ду иза. ونبيا من الصالحين, дикачу хиллачу болчу нахах пайхамар хир вара, أي وسيكون فيما بعد, тӀаьхьа и хир ву, أحد الأنبياء الصالحين, дика болу пайхамаршах цхьаъ хир ву иза, الذين يختارهم الله لهداية الناس, АллахӀа хаьржина болу нах нисбан. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. Цо элира, хӀай сан Дела, муха хир ву, أنى, муха хир ву суна кӀант, муха хир ву, со къанал суна тӀееана хилча, сан зуда عاقر бохург, бесплодный хилча. أي كيف يكون لي غلام, муха хир ву суна кӀант, وقد أدركتني الشيخوخة والهرم, къанал суна тӀееана хилча, وزوجتي عقيم لا تلد, сан зуда бер ца деш хилча. هناك سببان يحولان دون حصول الولد. Шиъ причина ю хӀокхахь дуьхьал йолуш, и бер ца хилийта дуьхьал йолуш ши причина ю хӀокхахь. العقم في الزوجة, бер ца хилар ду зудчуьнгахь, والشيخوخة في الزوج, стагегахь къанал ю. وقد كان عمره حين طلب الولد, и кӀант цо вехчу хенахь цуьнан хан яра, Закария хан яра, 120 سنة, 120 лет хан яра цуьнан. وزوجته قاربت المائة سنة, иза герга йогӀнера, 100 леттан герга йогӀнера цуьнан зуда. قال, иза малико элира, Жабраил малико элира: كذلك الله يفعل ما يشاء, иштта АллахӀа шен лаьарг доккху. أي الله جل وعلا لا يعجزه شيء, цуьнан ницкъ дӀабоккхуш хӀума дац АллахӀе, ولا يتعاظمه أمر, цунна чӀогӀа хеташ хӀума дац, хӀара далур дуй те аьлла. إذا أراد شيئا كان, цунна цхьа хӀума лиъчий хуьлуш ду. قال رب اجعل لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Цо элира: «ХӀай сан Дела, суна цхьа знамени ло иза хӀуманна». Цхьа знамени ло суна, элира цо, то есть иштта хир ду аьлла, со тафсирехь кхетар ву. Цо элира: «Хьуна аят догӀу, знамени йогӀу, ахь къамел ца дар кхаа дийнахь нахаца, кху знаками бен, ишаршца бен». أي قال زكريا, Закарияс элира: يا رب اجعل لي علامة, цхьа знамени ло суна, цхьа билгало ло суна, أعرف بها حبل زوجتي, иза знаменица, иза билгалонца сайн зуда берах юй суна хаар долуш. قال, цо элира тӀаккха: علامتك ألا تقدر على كلام الناس إلا بالإشارة. Хьуна билгало йогӀу хьан ницкъ ца кхачар нахаца къамел дан ишаршца, знаками бен, ثلاثة أيام كاملة, дуьззина кхаа дийнахь, مع أنك سوي, хьо здоровый волуш, صحيح الجسم, то есть хила ма веза нийса здоровый ву хьо, хьан здоровье галле хӀума дац, просто къамел далур дац хьоьга, من غير علة ولا مرض, цхьа болезнь йолуш. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Дуккха Дела хьехаве, тӀаккха Дела васхолетве суьйрина, Ӏуьйрина. То есть Дела хьахо йиш хила цунна, вуьшта къамел ца далуш вариант хила цига. أي اذكروا الله في أيام احتباس اللسان, хьайн мотт сецна дийношкахь Дела хьехаве, ذكرا كثيرا, дуккха хьехаварца. وسبح ربك آخر النهار وأوله, тӀаккха АллахӀ хьехаве хьеста дийнан тӀаьхьа хенахь и хьалхара хенахь. То есть Ӏуьйрин, суьйрин, شكرا له على النعمة الجليلة, цунна шукар деш, цо хьан доккха ниӀмат даларна. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. И вот элира маликаша: «ХӀай Марьям, АллахӀо хьан хаьржина хьо, цӀанйина хьо, хьан хаьржина хьо дуьнен тӀехь болу зударшна тӀехула, массерал сийлахь йина». أي اذكر وقت قول الملائكة لمريم, ахь хьахе и хан маликаша Марьяме аьлла: إن الله عز وجل اختارك من بين سائر النساء, хьо хаьржина кхиболу зударшна юкъера. АллахӀа бакъалла хьо хаьржина кхиболу зударшна юкъера. فخصك بالكرامات, цо хьо хьан къастийна кароматашца, то есть чудесаш ю уьш. وطهرك، وخصك بالكرامات وطهرك من الأقذار والأدناس, цӀанйина хьо массо а боьхаллах. ومما رماك به اليهود اللعناء. Цо цӀанйина хьо хьуна тӀекхоьллина долу, и Делан неӀалт хила болу и жуьгташа хьуна тӀекхоьллина долу хӀуманах, من جريمة الزنا, и хӀун дара, зина дина бохуш, цара дийцина долу хӀуманах. واختارك على سائر نساء العالمين, кхиболу зударшна тӀехула хьо хьан хаьржина, لتكوني مظهر قدرة الرب الجليل, хьо хилархьама, тӀаккха явлением, АллахӀан, сийлахь волу АллахӀан ницкъ дӀагойтуш, цуьнан сурт хьо хилархьама бохург ду иза. في إنجاب طفل بدون أب, то есть касательно бер дарехьа да воцуш. То есть АллахӀан ницкъ гойтуш, йоккха билгало ю-кх иза. Так. ХӀокхахь совцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.